Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӗсенчен кашниех ҫӗнтерӳҫӗ пулма тивӗҫ. Сцена ҫинчи ҫаврӑнӑҫуллӑ, куракан умӗнче маттур, пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче «Принцесса парка» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Иккӗмӗш ҫул иртекен ӑмӑрту кӑҫал онлайн меслетпе иртнӗ пулин те хутшӑнма кӑмӑл тӑвакан нумай пулнӑ. Пилӗк ҫултан пуҫласа вунӑ ҫулчченхи хӗрачасен ӑсталӑхне тӳресем темиҫе тапхӑрпа хакланӑ. 25 конкурсантран пурте иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Пултарулӑх конкурсӗ валли ятарласа ӳкернӗ видеосенче кашниех хӑй мӗнпе кӑсӑкланнине кӑтартса панӑ. Юрлакансем те, ташлакансемпе мӗн пӗчӗкрен спортпа туслисем те пур. Кӳкеҫри Крепыш ача садне ҫӳрекен улттӑри Ульяна Якимова халиччен те тӗрлӗ ӑмӑртура палӑрнӑ. Ку конкурса та амӑшӗпе пӗрле тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем чӑвашла калаҫни, юрлани питӗ паха. Ҫакна тӗпе хурас терӗмӗр те хамӑр конкурс ӗҫӗнче, тет ҫывӑх ҫынни. Конкурсра хутшӑннӑ чух вӑхӑтра питӗ хумхантӑр ҫемйипех. Аннесем те, аттесем те, кукамайсем те паян кунта килсемӗр эпир кӗтетпӗр, хумханатпӑр, мӗнле хаклаҫҫӗ пире жюри. Иккӗмӗш тапхӑрта чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ тӑратнӑ сакӑр хӗрача финала тухнӑ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Пурте илӗртӳллӗ, пултаруллӑ, хаваслӑ. Ҫавӑнпа та пире питӗ йывӑр суйласа илме пӗртен-пӗр хӗрачана. Анчах та эпир питӗ хамӑр та тӑрӑшатпӑр. Чи тивӗҫлине суйласа илесси пире хамӑра та питӗ кулянтарать. Кӑҫалхи конкурса ача-пӑча паркӗ 58 ҫул тултарнине тата Шупашкар хула кунне халалланӑ. Чӑвашла юрланӑ Ульяна Якимова мисс пултарулӑх пулса тӑчӗ, Злата Романова мисс Йӑлкула. Кашни хӗрачанах тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ, хаклӑ парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Принцесса парка ята вара кӑҫал Софья Зевакова илчӗ. Вӑл коронӑна тивӗҫрӗ, ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳҫе ҫулталӑк тӑршшӗпех паркра иртекен ача-пӑча уявӗсене ертсе пыма шанса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Тӗп парнене Чӑваш Енри юланут ҫӗҫӗнсе илнӗ. Чӗмпӗрте иртнӗ ӑмӑртура Валерий Краснов Зов пред.